Ыал укулаата диэн лиэксийэбитин салгыахпыт. Бүгүн ыал холумтана диэни кэпсэтиэҕиҥ. Холумтан диэн тугун отто саха киһитэ барыта дьиҥинэн иһин билэр. Бу икки өрүттээх өйдөбүл. Хирэйинэн утарытынан өйдөөтөххө холумтан диэн саха хирэй оһоҕун, көмүлүөк оһоҕун олоҕо буоллаҕа дии. Кини алта кырыылаах буолар. Маһынан ытыыс оҥорон бараннар иһигэр буору үһүмэннэр дьэ бу оһоххо олох оҥороллор. Онтон көспүт хуолтаҕа этэргэ дьэ бу холумтан диэн өйдөбүл ыалга сыһыаннаах буолар. Ыал холумтана диэн өйдөбүл. Ыал холумтана диэҥҥэ дьэ бу ыал олоҕо төһө бигэтэ, төһө туруктааҕа, төһө кэскиллээҕэ, төһө утумнааҕа, удьуордааҕа манна барыта хомуллан киирэр. Инньэ гынан холумтан өйдөбүлэ сүрдээх дириҥ, сүрдээх киэҥ өйдөбүл. Ону былыр оттон улаханнык хуолталыыр өйдөбүллэрэ. Холобура, дьэ, ыал холумтана хайдаҕый диэн куруук ону сыанаһыт баар буолар, дьон бары итини билэллэр уонна уруурҕаһар, аймаҕырҕаһар, сылдьыһар, ыаллаһар эҥин түбэлтэҕэ маны хайаан даҕаны хуолталыыллар. Онон холумтаммыт дьэ көрүҥнэрдээх. Ити көрүҥнэрэ буоллаҕына эмиэ норуокка таттарылла сылдьаллар. Итини мин өйбүттэн оҥорон эппэппин. Ону норуокка туох диэн этэ сылдьыбыттарын, билигин даҕаны этэллэрин уонна инникитин маны эмиэ тутуһуохтаахпыт буоллаҕа дии. Бу эмиэ үгэс көрүҥэ сүрдээх дириҥ, сүрдээх үчүгэй үгэс көрүҥэ. Уонна бу бигэ, билгэ, бэлиэ, киритиэрий буоллаҕа дии ол аата. Ону дьэ саамай бастатан эттэххинэ, бастыҥа үчүгэйэ биллэн турар үчүгэй холумтаннаах ыал диэн буолар. Дьэ үчүгэй холумтаннаах ыалга түбэстэхтэринэ үөрэллэр. Ону тоҕо үөрэллэр диэтэххинэ, оттон бу үчүгэй холумтаннаах ыалга түбэһэн оҕобут үчүгэйдик, дьоллоохтук олоруоҕа, суоллаах-иистээх буолуоҕа, үчүгэй утумнаах буолуоҕа, удьуорун ууһатыаҕа диэн эрэлтэн үөрэр буоллахтара дии. Онон үчүгэй холумтаннаах ыал диэн дьэ тарбахха баттанар, кини ис ыал буолар, Нэһилиэги истээн олороллор, тоҕо диэтэххинэ үчүгэй холумтаннаах буоланнар кинилэр удьуордара ууһуур. Элбэх халыҥ аймах буолан дьэ халыҥаан нэһилиэги систээн олорор буолаллар. Ол аата тутан олороллор. Дьэ бу маннык элбэх төрүөхтээх, кэлбит аҕа ийэ ууһун ыаллара буолар буоллахтара дии. Инньэ гынан дьэ бу кэскили кэҥэтэр ыал буолаллар. Кинилэр нэһилиэги истээн олороннор Үчүгэй холумтан хайаан даҕаны удьуордуур, үчүгэй холумтан хайаан да удьуордуур, батыһыннарыылаах буолар. Ол иһин дьэ холумтан үчүгэйин хайаан даҕаны дьэ суолталаан итини тарбахха баттананнар, ахсааҥҥа ааҕынаннар, баттааманаларыгар уктаннар куруук дьэ итини суолталыыллар. Онтон туох эмэ дьэ бу айыы-хара үөскээтэҕинэ, ыарыы турдаҕына да буолуоҕун сөп, туох эмэ куһаҕан быһыы-майгы таххан хааллаҕына холумтан иҥнэйэр диэн буолар. Иҥнэйэрэ диэн ол аатыттан иҥнэри барар буоллаҕа дии хайа эрэ диэки ол аата били намыһыыр хайа эрэ өттө намыһыыр. Инньэ гынан дьэ бу холумтан иҥнэйбит диэн эмиэ билгэ баар буолар. Ону чэ хайдах хайдара буолаары гынныбыт холумтаммыт иҥнэйдэ дуу тугуй дуу диэннэр бэйэлэрэ бэйэлэрин эмиэ сыаналанан көрөннөр мустаннар, сүбэлэһэннэр, сүбэлэрин холбоон, күүстэрин аалсаннар маны эрдэтинэ тохтотуохха сөп эбит. Холобура, ыарыыны эрдэ билэн, миэрэ ыллахха, эмтэннэххэ даҕаны кини кыайтарымтыа буоллаҕа дии, тохтуур. Онон холумтан иҥнэйбитин көннөрөр баар. Итини дьэ улаханнык суолталанар эбит. Туохтан баҕарар иҥнэйиэҕин сөп, кини сиэртэн-майгыттан тутулуктаах, Бу олох дьолуттан тутулуктаах. Ити эппитим курдук, баҕар ыарыы да кэлэн олохсуйан, туораттан кэлэн киирэн хааллаҕына, эмиэ иҥнэйиэҕин сөп. Куһаҕан майгылаах киһи күтүөт, киниит буолан иҥиннээн кэлэн киирэн хааллаҕына, эмиэ иҥнэйиэҕин сөп. Ити курдук буолар. Уонна дьэ, били куһаҕан диэбиккэ дылы, куһаҕан тыын Куһаҕан тыын кэлэн олохсуйан хаалыаҕын сөп бу ыал холумтаныгар. Холобура, биһиги олоҥхобутугар этэллэр дии: «Дьэ абааһыны били олох имири эспэккин, ол абааһыҥ имири иһилиннэҕинэ үтүө өттө эмиэ суох буолан хаалар» диэн икки өрүттээх буоллаҕа дии айылҕа туох барыта. Ол иһин кинини кыайан-хотон кэбиһэллэр эрэ буолуо. Инньэ гынан кини иһин биирдэ ол тугун эрэ били биир тииһэ дуу, биир таммах хаана дуу ордон баран куотар. Дьон ол уртуус холхолдьун курдук хубурус гынан хаалла, аллара дойду эҥин диэн ааттыыллар. Көрө ол баран иһэн хайаан даҕаны кини тыллаах буолар. Тыла маннык кырыыстаах. Дьэ уол оҕоҥ оноҕос тутарын хаҕана, кыыс оҕоҥ кыптыыйынан кыырарын хаҕана, үөлэскинэн өҥөйүөҕүм. холумтаныҥ анныттан күөрэйиэҕим диир буоллаҕа дии бу үлүгэри көрөҕүн. Ол иһин буолла дьэ бу куһаҕан тыын иҥпит, тыл иҥпит иҥин холумтана диэн баар буоллаҕына маны куһаҕан холумтан диэн ааттыыллар. Бу ыал холумтана куһаҕан диэн дьэ ынырык суол ити. Уонна буоллаҕына бу куһаҕан тылы, куһаҕан тыыны Куһаҕаналаах дьон, өптө туох эрэ өстүйбүт дьон кэлэннэр ап-хомуһун тылынан, анал ньыманнан бу холумтаҥҥа иҥэрэн кэбиһиэхтэрин сөп. Ол иһин буолла дьэ ыал холумтанын куруук харыстыыр, өптө харыстыыр, олох бу татаар тыллаахха таба эттэрбэт, туора харахтаахха көрдөрбөт кыһалҕалаах буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу куһаҕан холумтаннаах ыалы куруук дьон тумналлар, кинилэргэ сылдьыбат буолаллар, хоммот буолаллар, бу ыалы кытта уруурхаспат буолаллар гыналлар. Онон дьэ бу маннык буолбут түбэлтэҕэ хайдах гынарга диэҥҥэ ото былыр ойуун кыырдараллар. Аныгыга тугу гыныах баара эбитэ буолла диэккэ дылы, маны эмиэ толкуйдаан көрүөххэ сөп буоллаҕа дии. Куһаҕан тыын иҥпитин хайда эрэ гынан ыраастанар баар, үүрэр баар итиирдик. Уонна дьэ тиһэҕэр тиийдэҕинэ бу холумтаммыт түҥнэстиэн сөп эбит. Эбэтэр кинини буоллаҕына эмиэ туораттан түҥнэриэхтэрин сөп эбит. Ону буоллаҕына дьэ маннык диэн эмиэ туох да сүрдээх ыарахан тыл-өс баар. Ити эмиэ дьэ тылга-өскө иҥэн сылдьар, олоҥхоҕо да баар буолааччы. Дьэ күлэ-күлэ күлгүн таптайыам диэн. Күлүҥ ото ханна баар буоларый? Холумтаҥҥар баар буоллаҕа дии. Өнньэ диэн дьэ ити мөкү этии өй-санаа сылдьар, ол аата итинник дьайыы баар эбит буоллаҕа диэн буолар. Дьэ өстөһүү-саастаһыы диэн үлүгэрэ итиннэ кэлэн дьэ түмүктэнэн бу ыалы букатын ол холумтаннарын түҥнэрэннэр имири иһэллэр. Онон дьэ бу манна бу өтөххө төҥүргэс да хаалбат, бу сурт олох букатын кэриэһэ суох буолар, дьэ эстибит ыал диэн буолан хаалар бу ыалбыт. Итинник эрэ буолбатын диэн туран бу холумтан көрүҥнэрин ити эттим, онон буоллаҕына дьэ бу эргийэн кэллэхпитинэ үчүгэй холумтан диэн эттэ. Дьэ үчүгэй холумтаннаах ыал буолар туһугар ол аата ким бары туруулаһыахтаах эбит, холумтаным төһө үчүгэй диэн бэйэтэ куруук хайда эрэ сыаналанан көрүөхтээх эбит, кырдьаҕас иҥин дьонтон сүбэ-ама ыла сылдьыллыахтаах эбит, ону көмүлүөк оһоҕуҥ суох да буоллаҕына холумтаныҥ иһин биир баар. Ити эппитим курдук холумтаҥҥа туох киирсэрий, оттон һиэр-майгы бастатан туран. Һиэр-майгы, быһыы-майгы уонна дьэ ити турук, аман турук, доруобуйа буоллаҕа дии ол аата. Ыарыыны, удьуор ыарыыны көбүтүмүөххэ, удьуор ыарыыны уһугуннарымыахха, удьуор ыарыыга сыстымыахха диэн ити аата. Ол иһин этэллэр дьэ ити Уу чугаһа, уруу ырааҕа үчүгэй диэн ити аата дьол удьуор ыарыы уһуктубатын диэн ыраахтан удьуордаах кытта уруурҕаһар ити ньыма. Аны холумтаннааһын диэн. Холумтаннааһын диэн дьэ бу били батыһыы. Холобура кийиит. Кийиит хотунун холумтанныаҕын сөп. Бу ыалга кини оттон куруук өр олордоҕо дии. Инньэ гынан дьэ бу уруурҕаһаллар уонна бу холумтан майгыта ол аата ыһыстар, көһөр. Хотунтан кийииккэ, кылынтан күтүөккэ көһүөҕүн сөп. Ону була үксүгэр ити дьахтар аймахха холумтаннааһын диэни этэр курдуктар мин билэрбинэн. Онон була дьэ бу кини хотунун холумтаннаабыт диэн буолар. Үксүгэр буоллаҕына кийиитэ этэллэр. Оттон көннөрү билим айгытынан батыспыты удьуордаабыт, батыспыт, оттон хаанынан, уруутунан удьуордаабыты холумтаннаабыт диэбэттэр. Ол аата буолла дьэ бу холумтаннааһын диэн ити кииринньэҥ аймахха, кииринньэҥ дьоҥҥо сыһыаннаах майгы буолан тахсар эбит. Ону үчүгэйи биллэн турар холумтанныыр хаамай отто найгы харгы буоллаҕа дии. Онон биһиги дьэ бу холумтаннааһын диэн ньыманы хайдах эрэ гынаммыт эмиэ чинчийэн көрөн дуу, дэлби үөрэтэн уонна маны кийиит күтүөт буолар дьоннорго кэпсээн эбэтэр эдэр чэ холобура хаастарын ситэннэр оҕолоро ыал буолаары гыммыт дьоҥҥо эмиэ билиһиннэриэххэ, ону биһиги итэтээччибит дьэ бу саха балаҕаннарыгар, нэһилиэктэринэн, дьэ бу куорат даҕаны иһиргэ ыал укулаата диэни. Болхойон манна утумнаах үөрэҕи тэрийиэххэ диэн. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына билиҥҥи кырдьаҕастар, бу мин хаастыыта дьон миигиттэн даҕаны аҕа дьон, биһиги сэбиэскэй дьон кэм дьонобут, оччолорго бу маны ким даҕаны биһиэхэ эппэт, үөрэппэт, кэпсээбэт этэ. Ону билигин дьэ биһиги ити хайдах эрэ удьуорбут тыына уһуктан, хаха хааммыт тиллэн, уонна ааҕан билэн батыһан үөрэтэммит бу төһөнү эрэ уҥуордаан билэн сылдьар курдукпут. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу билигин итини анал үөрэх эрэ көмөтүнэн арааһа тутуохха сөп быһыылаах курдук. Били үөрэх даҕаны, ньыма даҕаны баардалаатаххына сыстар буоллаҕа дии. Ол гынан дьэ бу холумтаныҥ диэн ыалыҥ холумтана диэн билбэт да буоллаххына Кини биллибэтинэн-көстүбэтинэн бэйэтэ баар, дьайа сылдьар, бу тыыннаах эйгэ, иччилээх эйгэ, хомуһуннаах эйгэ. Ол иһин эн үөрэт да үөрэтимэ, бу холумтаннааһын бара турар. Ол иһин буолла дьэ холобура ити үчүгэй холумтаннаах буоллаххына онтукан үчүгэйинэн эрэ өтө туруоҕа бэйэтэ сылдьан эрэр. Оттон дьэ ити холумтан иҥнэйиитигэр дуу, куһаҕан холумтаҥҥа дуу ол аньыылары быһаттахха холумтан түҥнэстиитигэр тиийэн олорор буоллаххына биллэн турар, маны билиэххэ, мантан өрүһүнэ сатыахха диэн этэр буоллахпытчы. Оннук өйгө кэлэбит бука бары. Онон биһиги дьэ итини болҕойуоҕуҥ диибин. Онон биһи бүгүн тугу кэпсэттибитий? Биһи бүгүн ыал холумтанын туһунан кэпсэттибит. Ити хахаҕа эрэ баар майгы, атын омуктарга маны атыннык ааттаан сылдьаллара буолуо бука. Уонна биһиги дьэ бу биир эмиэ хаамай үгэспит кистэлэҥ өттө, үгэспит тыын өттө уонна үгэспит биир хаамай өрө тутуллуохтаах өттө сыаннаһа диэммин саныыбын. Болҕойон истибит дьоммор махтанабын. Дьэ, холумтан көрүҥнэригэр биһи тугу килэрдибитий бүгүн хатылыахайыҥ. Хаамай бастыҥа дьэти үчүгэй холумтаннаах ыал диэн буолар. Үчүгэй холумтаннаах ыал дьэ нэһилиэкпитигэр элбиирин туһугар биһиги туруулаһыахтаах эбиппит. Ыал барыта үчүгэй холумтаннаҕына чоо нэһилиэкпит туруга бигэ буолар, омукпут туруга бигэ буолар, ыччат кэскилэ киэҥ буолар. Оттон ити холумтан иҥнэйэн киирэн бардаҕына, дьэ бу куһаҕан. Ону холумтан туохтан иҥнэйэрий диэтэххэ буолар, ити мааҕын эппиппэр эбэммин, Манна улаханнык арыгы дьайар. Арыгы дьайар. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу дьиэҕэ-уокка букатын арыгыны туттумуохха диэн хаамантан кини холумтан иҥнэйэр уонна уот иччитин арыгыннан аһатартан эмиэ иҥнэйэр буолуохтаах диэммин саныыбын. Ол иһин дьэ итинтэн туттунуохха, итинтэн ыраастаныахха, итини суох оҥоруохха диэн. Уонна дьэ ити ол куһаҕан ыал аатырымыахха уонна биллэн турар хаһан даҕаны холумтаҥҥыт түҥнэстибэтин диэн. Холумтаны түҥнэрэр майгылаах куһаҕан дьон баар буолбатыннар диэн сөптөөх. Итинник куһаҕан дьон эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онон дьэ биһиги саха омуга хайаан даҕаны бу кэскил диэки хайыһыаҕыҥ, үтүө өттүн тутуһуоҕун, күн өттүн диэки хайыһыаҕын, күн хоту сылдьыаҕын диэн.